Иван Ильин хӑйӗн пурнӑҫне тӑван ен, ҫуралнӑ ял кун-ҫулне тӗпчессине халалланӑ. Юбилей кунӗнче те вӑл ӗҫ пиркиех калаҫрӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ кӗнеке кӑларассине пӗлтерчӗ. Кун пирки Анастасия Алангина сюжетӗнче. Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳснӗ Иван Николаевич 50 ҫула яхӑн Сӑкӑтри шкулта вӗрентекен пулса тӑрӑшса ӗҫленӗ. Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗн, писательсен союзӗн членӗн вӗренекенӗсем хушшинче республикӑри паллӑ ученӑйсемпе ҫыравҫӑсем те чылай. Ҫыравҫӑ тата тавра пӗлӳҫӗ чӑваш шкулӗсен историсене ҫутта кӑларас ӗҫсене халалласа 12 кӗнеке кӑларнӑ. Ачасене ӳстерме хавхалантарса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларса тӑван халӑх валли ырӑ ӗҫ тума вӗсене хӑнӑхтарни вӑл чи кирлӗ ӗҫсенчен пӗри. Унӑн чи лайӑх тӗпчевӗсенчен пӗри тепри вӑл ӑна вырӑсла ҫырнӑ от клинописи до университета. Канаш таврашӗнчен пуҫласа кӑнтӑр енне каякан ялсен пӗтӗм историне тата ҫав ялсенчи мӗнле чаплӑ ҫынсем тухнӑ ҫав ялсенчен тата ҫав ялсенчи шкулсене мӗнле уҫнине, камсем ӗҫленине ҫавсене пӗтӗмпе тӗпчесе ҫырнӑ питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ вӑл. Иван Николаевич хайлавсенче мӗнле йывӑр самантра та йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе ура ҫине тӑма пултарнине кӑтартать. Уйрӑмах тӑван тӑрӑха халалланӑ ӗҫсем чылай ҫырнӑ вӑл. Калӑпӑшӗпе пысӑк ӗҫӗсенчен пӗри Сӑкӑт ял тӑрӑхӗнчи 20-мӗш ӗмӗр тӑршшӗпе халӑхӑн кун-ҫулне сӑнласа кӑтартнӑ кӗнеке. Ак ҫак ӗҫсене хавхалантарса пыраканни хамӑн ӗҫсӗр ларас марлӑхӗ, мӗн те пулсан ял валли туса хӑварасси, район валли туса хӑварасси. Ну, хавхалантарса пыракан ҫынни, конечно, Юхма Мишша шӑллӑм. Вӑл ертсе майласа кӑтартса пымасан мана паллах юлнӑ пулчӗ. Ну, кунсӑр пуҫне хамӑр ҫемье. Ҫулӗсемпе ҫамрӑк пулмасан та Иван Николаевич ӗҫсӗр ларма пӗлмест. Кӑҫалхи ҫул тӑванӗсемпе шӑллӗ пулӑшнипе ҫуралнӑ ялӗнчен Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине тухса кайнӑ, вилнӗ тата таврӑннӑ салтакӗсем, юлташӗсем ҫинчен кӗнеке кӑларасшӑн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров.